Jotono lamsogo ani Facebook live o. Tini ang kwdwkma salni yagulo haino hai tini Facebook live o phaiphikha. Facebook o live o phaimani kebono personal attack khlainani bagwi ya, ba keboni hamya sanani, chaya sanani, aboni bagwi aswk ya. Tamo hwnkha khe ang prai somoino sao, chwng jekunu jorao no chwng over excited, over emotional wngwi lab kwrwi. Chwng kisa practical o tongkha hwnkhe abono jotoni kaham kuk. Tei tabukni o jorao ang o social media no sudu ang ya, sara biswa no, sara India no, sara Tripura rajyo ni no, joto generation ni borok rok no o social media no kaisa platform khlai laio. O social media ni bisingtwi chwng kwbangma samung khlai lai mano. Samung kaham o thepa khe kaham wngo, hamya o thepa khe hamya wngo. Chwng social media ni bisingtwi no awareness bo khlai lai mano, chini bwkhani kok share khlai lai mano, chini idea no share khlai lai mano. Hwnkhe aboni bagwi tini ang o jorao tini Facebook live o phaimani. Chini kwbangma sikla rok tongo, kwbangma sikli rok tongo, kwbangma borok rok tongo, baksa baksa rok tongo, je o social media ni bisingtwi no kaham hamya buji sukyawi bo swi, musuk, wak, tok, batpar, ha phalnai, dophano phalnai hinnai kwbangma kulnai borok rok bo o social media twi no kullai tonglaio, hinlai tonglaio, salai tonglaio. Am bagwi chini uansukmung kwbangma yang twi khe phaimani tongo. Jak, ang tabuk main point ni kok no sanani hwnkha khe ang tini Facebook live o phaimani karon khe tabuk o jorao chini dophao, chini hao tamo choliwi tong, tamo wngwi tong, chwng aborokno twilai kisa uansuk lai khe belai kheno kaham hwnwi ang bo chongo. Just ani idea no ang share khlaimani se do. Kebono bektigoto ang kebono hinnani, kulnani, sanani, aboni bwkhago ang thangya. Ar baksa baksa bororokni kwbangma comment nugo. Bo comment, bo post o tamo comment khlaina nang, abo bo silaiya. Bo post o tamo comment khlainani nang. Kaisa jesa phano nwng achukjak phano, chajak phano, bachajak phano post khlai rwdi. Ba emonki buini kwthwi pandao thangmani jaga ponto post khlai rwdi, nwng tangwi Roman script ni kok sai maya. Aborok se boni comment rok. Amo hai rok kwbangma ang uanao ta am bagwino. Hwnkhe aboni bagwi chini dophao ang kwbangma bororokni, baksa baksa bororokni je comment pori thani o post khlaimani bai comment ni kuno mil kwrwi. Aboni bagwino tamo wngkha chini dophao o doctor hamya rok chikitsa kaham khe khai maya hai wngmani bai chini dophao oroi poroi, piring poroi, belai buji laima, belai siplai wng laima, abo belai over excited, belai over emotional, abo habwi thangmani bai chini dopha o jagao kwlwkjak. Chini dophao tabuk ochai kaham kwrwi wngma hai. Ochai kaham kwrwini bagwi nini o hamya chayano romwi maya. Doctor kaham wngyani bagwi rugino kaham khe romwi maya. Jekunu borok kaisa post khlaikha hwnkhe ah jaga comment khlaimani, je post khlaimani kok bai comment khlaimani kok kunu milsi kwrwi. Doctor noro thangkha ani bohok sao hwnwi doctor ri rohorkha bokhorok samani bithi, bahai khe wngnai ba? O condition o choli tongo same chini tabukni o jorao. Ar je borok kok sanani thangkha hwnkha khe no swi, musuk, batpar, dalal, ei jatre pot. Jak miyao, miyani kokno se ang kisa sanani nanaio. Ang keboni second marriage no support bo khlaiya, ebong ang aboni obaddo bo khainani thangya. Tam bagwi hinkhe abo somosto bongni bektigoto bepar, jotonino personal matter tongo, personal bepar tongo. Hinkhe ah jagao je jani je bodol phano khaitwng, baksa bororok, baksa baksa rok comment khaio, giyan rinani naio je abo tamo rajniti bai aro dalnani tong, abo personal matter, nwng siya diba, haingya diba, nwng invite mayani bagwi de nwng joli, nwng dukho, nwng risi nang. Are baba re, abo haini kok ya. Invite ang bo manna muchungya, nwng bo manna muchungya, ar invite manwi dukhi bo ya, sukhi bo ya kebo. Do, haiya diba? Invite manmani bai kebo dukhi bo wngya, kebo sukhi bo wngya. Ah jagao kainwi no dalokjak tongo, duk bo tongo, suk bo tongo. Ang against o thangya, support bo khlaiya. Tam bagwi hwnkha khe kebo no kebo jora hamya jorao logi riwi phaiwi nini nokni borok wngwi jodi no abono kagwi tei khoroksano nahakha hwnkhe nwng aphuru bo do tongthogwi logi riwi mankhamu. Nini bai nini hanokno phano kuno na kuno karone kagwi tei khoroksa bai kaijakha nwng aphuru logi da riwi mankhamu. Ang aboni bwkhak bo thangya. Tei kaisa kok hwnkha hwnkhe nwng huijak huijagwi tonglaimani slai kwbangma neta rok tongo abo hai. Huijak huijagwi buini nok nukhung swbainani bwkhak, buini nok nukhungo nojor hamya rilaijak, abo hai kwbangma borokno tongo. Phiyaba tini jodi no bihik bwsai hwnjaknairok kwnwi o, kwnwi o khoroksa khe tongwi mililai tonglaimani yagulo bo soilai sugwi malailiya hwnkha khe nini kerosene riwi bului soklaima sai, nini petrol riwi soklai thwilaimani sai, kaham kwrwng khe salai kaksen swiwi, kaksen swiwi kaklaiwi janija nukhung, janija lama khlaimani abo hamkugo. Ang kaini bwkhakno sao do, ang abono support bo khaio, deny bo khaio, abo hai kok samani ya. Nogo nwng bwkha mililailiya, gwdallai sukliya, tongwi manlai sukliya, haiphano tonglainai, bulainai, toklainai, sokchalainai, swbailainai, toklainai, kwbangma nukhungo chwng nugo, kwbangma nukhungo chwng nugo. Amo hai khe petrol bului sogwi khibkha phu, current short khai bwtharwi khibkha phu, fan o khasiwi bihikno bwsai bwtharwi khibkha phu, bwsaino bihik degar sulwi bwtharwi khibkha phu, amo hai kwbangma ghotona nugo. Phiyaba amo hai wngwi tongmani slaiba, legally jodi no salaiwi, kaklaiwi, janija lama wnglai kheba, bihikni bo bihikni lama, bwsaini bo bwsaini lama wngwi janija nok nukhung khapitwng, a jaga bo ani apotti kwrwi. Hai diba? Apotti kwrwi hinphano tei kaisa nukhung swbai tei kaisa nukhung khamani jaga, a jaga bo ani tongthokmung kwrwi hai se. Jak, abono a kokno bisi sanani thangmani kok ya. Hwnkhe main kok hwnkhe omo se, miyani ang a jagao je nukmani pore o chini kwbangma neta rok do, ang political party ni kok sanani thangya. A jagao ba ang post khai tini o kwbangma borok rokni comment ang nai naikha. Baksa baksa borok rok comment kaham no khlaio. Baksa ba belai siplai, belai buji kuknai dangkha, belai kaham kuk dangkha saimaya. Maximum nai naimani, "O, nwng invite maya da risi nang, nono le sabo ni hinna ba, nwng hai neta no sabo ni hinna ba, nwng ma thangni da dukho nang." Ang ma thangni dukho nangma bo ya, nwng ma thango hwnwi bo ang risi nangmani bo ya. Ang a jaga post tam khai khe ba, comment tam khai khe ba, tamo hwnwi ang post khlai kha. Chini kwbangma Tiprasa neta rokno nukha, je khoroksa ni kailai panda o ekdom tongthok chathok VIP jaga o thangkha. Borok party no torjak laiya, yes, personal matter tongo, personal relationship tongo, abono torjagwi no thanglaikha. Hwnkhe a jaga o ang tamo hwnwi swikha, naidi chini dopharok, nai swrwngdi o sir songno. Election ni swkang kwbangma bororokno kok kotor kotor salaikha, kok rajniti ni kwbangma basa salaikha, bono bo kulo, bono bo kulo. Bono bo kulo, bono bo kulo, bono bo hino, bono bo hamya hino. Hwnkhe tabuk a jagao thangkha, phaikha. A thangmani jagao bo ang risi nangmani kok ya bole, aro tam swikhe ba ang. Borokno nai swrwngdi, borok le party no torjakya. Borok bektigoto halokno torjago, khoroksani kailai pandao, khoroksani thwilai pandao thanglaio. Tini bo BJP hinya, bo Tipra Motha hinya, bo IPFT hinya, borok tongthotok chathotok khe tonglaio, chalaio. Hwnkhe a jagao nwng ang Tiprasa kwrwi bigrarok hwnkhe parao tonglaiwi, kamio tonglaiwi, tamni bo BJP, bo Motha hwnwi jolilaiwi, naslelaiwi, tabuk bo kutuklai tonglaina ba? Tabuk bo tangwi naslelai tonglaina ba? Baksa baksa rok comment khaio, "A kailai pandao nwng ma thangni da dukho, nwng ma thang da risi nang." Tam bagwi dukho nangnai, tam bagwi risi nangnai? Kailai pandao borok bai borok, neta bai neta hwnkhe thanglai tongmano hwnkhe tini chini Tiprasa rok norokno ang sao, Tipra Motha bai BJP khailaio hwnwi nokhla kaisa o khobor rilaiya ponto wnglai tonglaio. Thani gotona naitugwi naidi. Naitugwi naidi. Tini a jagao hwnkha khe a beparo thangphuru hwnkha khe norok sao abo bektigoto bepar si, abo personal relation si hwnwi sao. Hwnkha khe personal relation no hwnkha khe nwng ang kamio tongnai Tiprasa rok hwnkha khe tangwi ani kamio khoroksani nukhungo kailai panda wngkha khe bo BJP khaio bono khobor ta rwdi. Bo Motha khaio bono khobor ta rwdi, bo IPFT khaio bono khobor ta rwdi, bo CPM khaio bono khobor ta rwdi, bo Congress khaio bono khobor ta rwdi hwnwi tangwi phai. Hwnkhe joto kisu niyom niti, joto kisu niyom niti hwnkha khe khali o kami amchaio tongnai sadharon voter, sadharon Tiprasani bagwi simi da wngkhana. A kok se ang sanani naio. A kok se ang sanani naio. Ar tei kaisa jagao ang post khlaikha, neta rok Kailaibari thangwi tongthotok chathotokno nugwi, obono Tiprasani phan hwnwi ang je post khlai phikha, tam ani kogo tam bul tong sari do. Ani kogo tamo bul tong. Tini je baksa comment khainai rok, "O nwng khobor mayani bagwi da, nwng invite mayani bagwi da dukho," hwnwi samani, a kok bo jagao thangkha. Ang saka, ang post khlaikha jagao, obono Tiprasani phan. Tiprasa jodino thansa wngwi vote riwi borokno jodino MDC swnamwi rohorya hwnkha khe borokno ki nini Polo Tower o invite khada khaijak kamo? Hwnkhe abo borok wngwi thangkha hwnwi borokno no direct nihini nihini bektigoto nihini haka abo haiya bwle na? Tiprasa thansani phan ni bagwino to tini borokno bo invite rijago bwle. Hwnkhe a jaga bo nini bo borom tongo bwle. Nwng tangwi jolina kok ba jagao? Nwng tangwi chajakya wngwi comment khainai ba? Tangwi nwng risi da nang, joda joli invite maya ni da dukho hwn sanani ba? A jaga ba nwng nini representative wngwi se bo thango bwle. Nini vote bai nwng bo vote riwi swnamwi rohorjak. O thansa wngwi Tiprasa thansa wngwi vote riwi MDC swnammani bagwino tini borokno borok kebo borom rilaiya. Tini ang srai srai kaisa kok sanai norok muitu narwkdi. Borokni jephuru bini thani power tongo, post tongo, a post power no se invite khlaio. Thanglasa tini je MDC wngko invite mannai rok, borok kebo jodi no fail wng thangjak hwnkha khe, election o kwplai wngjakya, MDC wngjakya, nini ani vote bai kwplai wngjakya hwnkha khe, bo tini invite ma de mankhamu? Bo tini Bidhan Sabha o thangwi kok de sai mankhamu? Bo tini ADC o thangwi kok sawi de mankhamu? A post o bo nwng tangwi, nwng dophani dalal, nwng BJP ni dalal khlai tong. Are, abo haiya. Buji di, wansuk di, sabo saboni dalal khlai tong, sabo tamo khlai tong, aborokno wansuk di. Sakao nwng ang se oro BJP Motha hwnwi kok banglai tonglaio bwle. Sakao khela tamo choliwi tong, abo sakani uporo yakarwi rwdi. Ar siya hwnkha khe aswk nangmungya kokno ta sadi. Tini wansugwi nai nai di. Ang o jaga sanani thangna naiya, 120 jonani chakri kelenkari rok hwnwi je tisalaimani. Chini Tiprasano mankha bwle, ta joli di, ta joli lai di. Chwng khwnao bwle, chwng khwnao. Kwbangma borokni bukhugo no khwnao, chwng rangchak bo nangya, richak bo nangya, chwng rang bo nangya, ri bo nangya, kunu nangya chwng. Chwng ha si nango, dopha si nango, Tiprasa thansa si nango hwnwi chirik laio. Puila jati ulo si party chwng khainai hwnwi hinlaio. Jak ang kuno rajniti ni against o bo sanani thangmani ya. Tini bo jagao sok paikha, abo bo wansugwi nai nai di. Wansugwi nai nai di. Tipra Motha o Tiprasa srai srai tongo, Tiprasa rok khusi no tongo. Kintu phiyaba tini ni o jora o ang Tipra Motha no sejamani kok bo ya. Swkango tamo bul wngwi phaikha, tabuk tamo bul wngwi tong, obono kisa sanani naio, awareness khlainani muchungo. Wansugwi nai di, aswk ondhobhokto wngmani bai bo wngliya. Tini jaga jaga o nai nai di, wngko, Tipra Motha o ki Tiprasa simi da thansa tong siba? Abo o phantok pakok pungu hwma hai. Jesano bo kok mili rio. Nwng Tiprasa twtwi se support khaiya, buini bwsa bo support khai paio ta. Nini se bwsa hamwi tong se bwlasa, hinwi hinlai baksa baksa rok. A hamchinai no bwle. Tabuk jati jutu badwi party no se swkang ma songchanai hwnkha khe to rajniti sing sugwi thangkha hwnkha khe to Tipra Motha, obviously Tipra Motha party tabuk fully abo rajniti ni bodol hwnwi gosiwi nai maya hwnkha khe ha dopha hwnwi tong kunu lab kwrwi. Ang Tipra Mothani against o bo kok sanani naiya. Party jehetu bo tabuk wansano wngthung, thuruksano wngthung, jesano phano wngthung, bo logio ma twinai. Tini nai nai di. Tini jaga jaga o joining wngwi tongo. Sabo bisi joining khai tong, wansarok joining khlai tongo. Tangwi joining khlai, tabuk facility bo borokno mannai, Tiprasa haino hai bonchit wngphinai. A bul ek somoyo GMP rok khlai phaimani, Gonomukti Porishod rok khlai phaimani, Gonomukti Porishod Tiprasa srai srai khe khlai tongmani, Gonomukti Porishod ni poreo kwbangma kahini ang abono sana thangliya, teisa Upojati Gonomukti Porishod hwnwi khlaikha. Upojati Gonomukti Porishod, Gonomukti Porishod Tiprasa rok tongmani communist bai merge wngwi thangkha borok. Communist bai gwdalwi thangmani pore, CPIM bai gwdalwi thangmani pore o Mala Debbarma nwngle biyang support khai tongba? Ang ano support khlaio, ang nono support khlaio, ang Tiprasano support khlaio, ang kubuino support khlaio, ar bujinani chesta khlaio. Norok suk joto suk bujiya hwnphano bujinani chesta khlaio. Abo se kok. GMP bul khlaikha, bahai khe bul khlaikha, CPIM bai merge wngwi thangmani pore o Ganamukti Porishod tabuk bumungo simi se bwlasa. GMP ni neta rok kwbangma tong bumungo simi se, kintu full tabuk sabono borok phan mari, CPIM no phan mari. Ar jephuru borokno bongni post sajak phuru wngkha hwnkhe Ganamukti Porishod ni neta. Tabuk a jaga o aboni pore o CPIM wngsugwi thangmani pore o Ganamukti Porishod name matro simi se songothon wngwi tongsio, name matro simi sakha songothon wngwi ma tongkha, aboni pore o twrwk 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 sakni je tongmani, je dophani kokno sanani, je dophani bagwi hwnwi je naharmung tubui phaimani, abo komorwi thangkha. Tangwi komorkha, buini bwsa chini se onek sijak, onek nukjak, onek saimanjak. Aboni bagwi nini thani o borok phaimani le sujukni bagwi phaimani si. Tini je Tiprasa thansa, Tiprasa thansa hwnwi je chwng chirik laiwi, ang baithang bo Tiprasa thansa khainani bagwi khorang sahorwi phaikha sara Tripura gwnangwino. Tiprasano thansa khainani bagwi sahorwi phaikha. Phiyaba tabuk jotono twi si thansa wngkha hwnkhe a jaga o rajniti, rajniti bade kuno dopha hoda hwnwi tongsio hai da. Tini norok nai nai di kwtal kwtal, je jaga o general khopjak tongo. Ang chini area ni kokno sawano, ang hamya samani kok ya. Jeta practical obono se sana naio ang. Tini norok nai nai di, tini tamo wngkha je jaga o MDC kwtal wngkha, MDC ni logi o agi o wngkha khe Tiprasa rok. Tiprasa thansa jindabad, jindabad, long live, long live hwnwi khabrum laikha. Phiya tabuk kwtal kwtal MDC ni logi o general area o norok maximum nai nai di kubuni bosongni borok rok se MDC ni gana o. Tamoni bagwi MDC ni gana o borok tabuk hinmani karon hwnkha khe chini Tiprasa rok hwnkha khe chukjaya, lama maya. Aboni bagwi tini neta phaikha hwnkhe ani MDC no bo haino, MDC vote bacha phuru bo haino, MDC phaikha hwnkhe fill khainani bagwi MDC bachanani thani o rang nanani nango. Ano 1000 rwdi, ano 2000 rwdi, ani yang vote o rang rwdi, ahai rwdi, irai rwdi hwnwi chini borok rok hwnkhe manao. Aboni bagwi a MDC bachanai bo a jorao bwkhao khene khene tongthokya twtwi jitina nangmani bai nono tabukni o jora rang riya khe koi da thangno hwnwi nono rang ma rimani bagwi bini bo bwkhao dukho tongo. Hwnkhe election paibaimani poro hwnkhe a jorao kubuni sujuk sondani kubuni bosongni bwsarok hwnkhe tamo khai, "Are tumi MDC darao, amra asi. Amra asi, amra dimu to. Tomar kunhane kita lage?" Je jagao Bijoy misil aswk khainani nangya saka, Bijoy misil taklaio, taklaio, buto buto khlaikha, para para o Bijoy misil khlaikha. Bijoy misil o wahan rinai sabo saijaman? Kaham khe totho nadi. Ar genuine jodi no kuno kebo news reporter chini borok tongo hwnkha khe, a reporter rokno report nadi hinsa di. Chini Tiprasani para para o, kami kami o je Bijoy misil khlai rimani jaga o, wahan pai rinai sabo, tohan pai rinai sabo, chuak pai khaninai sabo, khobor nadi. Box koto koto nawi ri rohornai sabo, khobor nadi. Tini srai srai kokno sao na. Kwtal bachanai MDC rokni gana o tabuk kubuni bosongni bororok. Tangwi himale MDC bo bonono priority ma rio, manle MDC kwtal wngkha bini gari nango. Are amra milla gari kinna dise tumi kita chinta koro. Hwnkhe bobo kwrwi ma nakha. Hwnkhe bongni kok to tabuk ma khna nai no ble. Nini o wngko khaina thang, tini Bijoy misil khaina thang phuru 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 1 lokho taka nono riwi chubawi tongo. Jephuru nini MDC ni fund ni samung phainai, bosoro 75 lokho ni jephuru MDC ni fund ni phainai, aphuru ki bo Tiprasano do nai mannai? Tiprasano to vote ni jorao no rang riwi agino pai khibaikha. Kintu o je kubuni bosongni bororok, wansarok, je bono chuba phainairok, borok hwnkhe election ni swkangni simi MDC nwng bacha di hwnwi bono chubawi phaimani. Hajar hajar, lakh lakh riwi chubawi phaimani. MDC wngkha matrono gari bo pai rilaikha. Tabuk contractor ni samung sabono rinai? Nini MDC fund ni bosoro 75 lokho taka phaimani bo sabono rinai hino? MDC kwtal wngnaisa, bo Tiprasano do ma rinai, naki o bono chubanai wansarokno ma rinai? Bono chubanai wansarokno no ma rinai ble na? Jaga jaga o tabuk, tabuk mwchangyani kok se ma sao. Chini bororok tabuk jodi no Amora Bangali dol bo haino ancholik dol. Kwbang chini borok baksa baksa salaio. Chini borok rok ancholik dol si khainani nango. Ancholik dol khaiya khe wngya. Ancholik dol khaiya khe dophani kok saimaya hinwi sao. Acha, ancholik dol Amora Bangali dol ba ancholik dol no Tripura ni. Hwnkhe chini borok rok khe tangwi thangwi Amora Bangali dol khaiya sa. Tangwi chini borok rok Amora Bangali dolo thangwi Amora Bangali dol ni saka songothon ni phano president, secretary wngwi maya. Tam karon tini srai srai Tiprasa thansa hwnwi, Tiprasa thansa hwnwi je jaga bodol songchao, a jagao bongni bagwi alada songothon khulogwi riwi borokno kuchuk beremo tisawi ma tono. Tabuk Tipra Mothani mungwi jephuru kuno kisu jagao kebo tak musuk gari kasulaio, khobor nadi mannai. Tipra Motha, ei amra Tipra Motha diya jaite oibo, chanda diya jaite oibo, 40,000 diya jaite oibo, 50,000 diya jaite oibo, bazar dokhol kormu amra okhon. Bazar dokhol khaikha, sabo dokhol khai? Tipra Motha khaio. Khainai sabo? Wansa rok. Chini borok hwnkhe tabuk bo jaga no ha dopha, ha dopha, phaijak kha. Facebook ni neta phaijak kha, musuk phaijak kha, swi phaijak kha, beiman phaijak kha, dophano phalnai phaijak kha, hano phalnai phaijak kha. Abo kulainani simi. Practical kisa uansuk di. Ani thani khomota kwrwi ang dophano phalnani. Raj amali mukumu hukumuno ang phalwi chanani ani khomota kwrwi. Ani khomota kwrwi. Jeni thani khomota tongnai, bono phalwi bo chawi mannai. Ang le maya. Tiprasani bokhorokno ang phalwi chanani moto ani aswk khomota kwrwi kho. Kintu je phalwi chanai chawi no tongo. Tini ani kok jodi no norok chajak ya hwnkha khe, uansugwi nai di thani. Tabuk bazar bazar dokhol khlai laijak. Chini Tiprasa rok baksa, chini Tiprasa rok khe bwswk jora o sogwi kha, bwswk jora o kwlwgwi kha, para para o thangwi rega ni kam. Rega ni kam norok a rega o no teklai tonglai se di. Bini bumung tisawi bono ordek, bono ordek rilainani, group leader chalainani, saklainani, aro no kwlwgwi tong se di. Nini ayang bochoro je MDC ni 75 lokho bochoro je phaimani, abo hwnkha khe kubuni bosongno ma chuba sinai. Baddo bo ma chubanai, kuno khaina kwrwi. Karon borok le chubawi phaimani tongo. Naitugwi naidi norok, kwbangma MDC no, kwbangma wansa contractor rok gari pai rijak tongo. Tam bagwi borok asajak, borok saimano bo lamani biyang twi phainai. MLA ni bosoro 1 koti fund, MLA fund ni rang, MP fund ni rang, borok tisawi naharnani rwngo. Ar bono baddo ma bo ma rinai, karon bo nini bipod jorao nono chubajak. Hwnkhe tini ki, tini ang serai serai kokno ma sao, kuno wansa bororok ki kuno din Tipra Mothano hamjagwi phainai hai da? Je jagao Tiprasa thansa hwnwi chirigwi tongo, a jagao ki wansa kuno din phainai hai da? Ani Tiprasa rok ki wngko Amoro Bangali dolo thangwi da manba? Jodi no thangnai rok hwnkhe tam bagwi thang, o election ni jorao nugo baksa baksa jagao Bina Debbarma, Mina Debbarma tamo hwnwi Amoro Bangali dolo vote o bachajak. Borok tam bagwi thang, bono vote o bacharini hin sajakma bai, vote o ma bacha khai bo sakno torjak kha, abo tamo bodol budul siya rok. Vote o bachanani bagwi abo Mallik Tiprasa, adur phaltu. Nwng nini bukhuk arte kaisa kok sao da ang. Buphang bai no bwthai sinijago. Takhuk, nwng je buino phaltu saltu hwno, ang nono kaisa kok sanani muchungo. Nwng jodi no chwrai kaham hwnkha khe, nwng to chwrai khu. Nwng jodi no chwrai kaham hwnkha khe, kuno din nini o bukhugo aswk hamya sobdo, aswk hamya kokthai nongkhok glak khamu. Tam bagwi hwnkhe, buma bupha nini bagwi lasimung manano do, nini bagwi buma bupha lasimung manthwng, ang abo muchung ya. Karon je buma buphani phwrwngmani kaham, a bwsarokni bukhugo kuno din khuk hamya kogwi si manya. Tam bagwi hwnkhe chini ma phasong chwng chwrai phuruni simi chwngno obo hai kheno phwrwngwi tubu. Kaisa korowi phano khuk hamya, bukhuk twi kok kha, "Ei bukhuk sisi khe jana musung," bukhuk a hakhe yak rwi chini ma baba song hakhe yak rwi hakhe siyek siyek khai. Nwng da aro khuk hamya sanai, nwng da okra chakra rok bai khuk hamya sanai, nwng da okra chakra no hamya sanai, kaham uansuk di, buji di, oboni pore kok sa di, aboni pore jukti songoto ni kok ni answer ri di, uttor ri di. Abo si borok kaham ni lokhon. Adur phaltu, adur swi, adur musuk, adur batpar, adur bihiya hwnai rok. Je borok adur borok, a bororokno aduro no sino. Aboni bagwi sakno swlai di, uansuk di, Takhuk nwng ano aduro faltu hwnphano ang nono faltu hinna thangya. Hoito nini buma bupha song nwng chwrai phuru nono kaham khe phwrwngliya na. Aboni bagwi bigrai thangkha nwng. Baksa baksa chwrairok amo haino bwle buma bupha belai ador khaio. Boni kahamo bo saliya, hamyao bo saliya, ullai khaikha ta belai, lai rikha. Aborok hwnkhe bukhugo, bongni bukhugo kuno din phano kaham sobdo kosi kokya. Kuno din kogwi se maya ta. Aboni bagwi ang takhukni buma buphani thani o ang koina muchungnai, nini dus kwrwi. Tamo khe nwng chwraio nini bwsano tei kisa khuk hamya samani jorao, ahai ta sadi baba, abo chaya, okra chakrarok bai bui bai hamya kok samani chaya, hwnwi phwrwngwi tongmani tongkhai nini bwsa tini oro phaiwi adur phadur hili himpai glak khamu. Jak tobo abo norokni buma bwsani, bupha bwsani hamjaklaimani bepar, norok bahai khe phwrwngwi tongkha, abo norokni bepar no sinai. Tabuk kok khai abono chwng andolon khlaikha, choba khlaikha. Tini baksa bororok comment khlai laio ano, jesa phano sakha hwnkhe, "Adur faltu, nwng BJP khaio, nwng dophani kok tas tas sasidi. Nwng Roman script ni kok waisa phano da sai mankha BJP tongwi," hinwi sao. Are, ang Roman script ni kok sao hwnwi ang tam khai mannai? Ar ang je Roman script hamjakya, amo hai kunu to tong, proman tei bahai khe rinai ba? Ang Facebook o, WhatsApp o wngthung, nini Messenger o wngthung, nini Twitter o wngthung, nwng bai jephuru ang kok sao, ani kok borokno ang Roman script bai khe nwng bai silai tonglai. Tai sana da nang bang, ha? Ang Devanagari bai swiya bwle. Ang Bangla basirokno jephuru sai manrinani phuru, ang Bangla script bai Bangla kokthaino swio. Ani kok bororok bai ang jephuru adan prodan khlailaio, kok salaio, nini Facebook twi wngthung, nini WhatsApp twi wngthung, ang kok salaio, swilai phuru ano waisa phano Devanagari bai text khaimano nukha ba. Ang Roman script baino o amani kok, kok borok bai nwng bai ang kok salai tonglaio. Hwnkhe nwng bahai khe sai tongkha ba jagao Roman script ang naiya hwnwi. Roman script sandinani bagwi sabono chwng rohorkha. Tipraland wngthung, Greater Tipraland wngthung, Tiprasa Accord wngthung, nini chini siri sitini hukumu mukumu sokomorjakmani abono twi andolon chini borok khai tongo. Abono khorang tisawi di, assembly o thangwi khorang tisawi di hwnwi chwng MLA, MDC se swnamwi rohorkha hwnkhe borok da Roman script ni kok sanai, borok da Tiprasa Accord ni kok sanai, na nwng hai ang hai bororok sawi chirigwi tongnai. Hwnkhe tondi ta, borokno VIP culture o toni ri di. Abo bektigoto somporko hwnwi kailai panda tongthorwi toni di. O Delhi, Mumbai, nini Thailand, Bangkok, Pattaya berai riwi toni di. Nini ani rang bai. Kunu bepar ya, hamya ta sadi. Nwng ano swngmani sai, nini area ni nwng swnamwi rohormani, nini MLA no, nini area o nwng swnamwi rohormani je jari jari area o nwng swnamwi rohormani MDC no si nwng o kok swngnani nangmani bwle. Election ni swkang to Tiprasa thansa, Tiprasa thansa, chini manthaino chwng mas ma rinai, chini manthaino sanani bagwi chwng kebono lachiya, lachiya, kiriya, kiriya hinwi choba se khaikha hwnkhe chini manthaino mannani bagwi chini kok nangliya hwnwi no chini bagwi hwnwi kebono kebono chwng ojama swnamwi rohou, MDC, MLA swnamwi rohou hwnkhe bo da sawinai a kok na nwng bai ang da kok banglaiwi kok kherek kok salaiwi torka torki wnglai tonglai lab wngnai sala. Sabono swngthai o kok. Sabono swngthai o kok. Tini chwng andolon khlai laimani, Tiprasa thansa khe tonglainani hin samani, tini tangwi norok bai norokno buiya bwle, norok bai norokno tangwi 120 jona chakri khogwi talangjak. O, abo thik khainai phu, abo khai rinai phu, wngnai phu, phu bai mang da tongsinai. Tini bazaro wahan, wak bahan, 150 teka kg wngkha phu. Norok ani kokno puitu chacha, jibono maya 150 teka bai tabuk wak bahan. Hai phano borok buiyano sapaikha. Tini bazaro wngkha 150 teka kg wak bahan wngkha phu. A chakiri kasujakha phu. Abo ahai khe se rijak phu. A phu mang do chwng tongsinai subjak subjak khe. Subject dio talangjaknai phu, khaijaknai phu. O abo CO tongphuru hamya khai rikha phu. Aboni bagwi tei kaisa swlaiwi buddhi gwnangno buddhi gwnangno tubuwi tei kaisa chairman swnamwi rikha phu, tabuk le wngsinai phu hwnwi hinmale wngsinai phu male tepsi phallaiwi aswk 29,000, 30,000 borok interview rimani 500 taka draft tanwi rilaimani abo thangkha phu mani le proshno phalai se rang nakha phu mang, a phu mang no tongsinai chwng. Ani to khomota kwrwi a jagao ang phalainani. Nini o interview rinani, chakri ni offer phalnani, nini proshno phalnani, leak khainani, a jaga bo ani khomota kwrwi. Ani rajonno amalni, ani mukumu hukumu no phalnani bo ani khomota kwrwi. Roman script ni dabi no ang thangwi assembly o tisawi nani, Rajya Sabha o thangwi tisanani, Bidhan Sabha o thangwi tisanani, ADC ni odhibeshon o thangwi tisanani ani khomota kwrwi. Aboni khomota sabono rikha chwng, chwng chini Tiprasarok thansa wngwi MLA, MDC rokno rikha. Borok se a khorangno tisanai, bongni kok si nangnai. Kwthar Bidhan Sabha o thangwi nini ani kok jibono phano nangya, nwng jeswk phano kok kwrwng wngdi, jeswk phano neta kaham wngdi, nini ani kok nangya. Nwng parani jeswk rang gwnang phano wngdi, nini kok nangya. Emonki tabuk Bidhan Sabha o thangwi chini bubagra hinwi phano, personally ang bono attack khaimani kok ya do, bubagra hinwi Bidhan Sabha o thangwi bo odhibeshon o kok dwma sano ba. Agio to chini bubagra no ADC o, chini borok rok bubagra nwng Takarjala phano bacha sidi hinwi bono bacha riwi nini ADC o odhibeshon o thangwi kok sawi manmani. Tabuk a jaga o bo bubagra ni ponto se jaga kwrwi kha bachanani. Odhibeshon o bubagra bo thang kok sai manya. Rule kwrwi abo. Bidhan Sabha o thang chini bubagra bo thang kok sai manya. Emonki tabuk agini kwcham minister rok ponto se thangwi Bidhan Sabha o thang kok sai manya bole. Jotoni no jora tongo. Jotoni no jora tongo. A jora o se jora bai baksa gwdalwi ma sanai. Aphuru se bini kok nangnai. Oboni swkang CPIM ni sorkar choliwi tongphuru, Congress ni amal choliwi tongphuru, Sachindra Lal Singho jephuru oroni mukhyamantri tongo, bini kok choliya diba? Bini kok cholikha. Langgonjan Bhumitar rokni thepawi ribaikha, samungo thepakha bole bo. Oboni swkang Manik Sarkar bini miyat tongo, bini kok cholikha. Tangwi public representative je swnamwi rohorjago Bidhan Sabha thang kok tisawi mano, bini kok si cholo. Tabuk Sachindra Lal Singho ni kok choliba Bidhan Sabha o, Manik Sarkar ni kok chode choliba Bidhan Sabha o. Tabuk saboni kok cholinai? Tabuk bortoman je tongnai jut sorkaro tongnai rokni kok cholinai. O jaga saboni kok cholinai, nini ani swnamwi rohorjakmani MLA rokni kok se Bidhan Sabha o cholinai. Hinkhe tabuk Tiprasani manthai tangwi maya, chini odhikar tangwi maya, BJP si kasuwi tonio abo hwnwi sao wngkha khe, nwng BJP si kasuwi tongo wngkha khe, BJP bai bahai khe tongthotok chathotok khe alliance partner wngwi tongba. Abo ani apotti bo kwrwi, rajniti dolo wngwino mano. Alliance wngwino tongo, sorkar bo alliance no choliwi tongo. Ang sana naimani kok hwnkhe abono, nwng sakani neta kotor kotor rok se ek logi asuk laiwi, ek logi mwtai khulum laiwi, ek logi suri laiwi, ek logi khulum laiwi, diyai laiwi, kwtha laiwi tonglai mano hwnkha khe, tangwi chini sadharon Tiprasa rok hwnkha khe kami amchaio rega kamni bagwi kheklai tonglaina ba? Oi bo BJP khai bono tas ta dadi. Tangwi tini BC o dokhol, BC dokhol pu. Abo tamo BC dokhol? Ponchayat dokhol pu. Baksa baksa to BC sudu se hinya, ponchayat dokhol no. Ar ponchayat buphuru simi borok, chini borok bokhorok hapka, norok uansugwi nai di. ADC elaka o kuno din phano ponchayat wngya. Ang kwbangma chini leader rokno sama khwnao, ponchayat election wngna kaso, ponchayat election no bachana nangnai, ponchayat election chini ponchayat chini dokholo phainani nangnai sao. Are babare chwng ponchayat o tongya. Chwng village council o se tongo. Chini BCC ponchayat hwnkha khe nini o nogor ponchayat, puro porishod ni under o general area o se ponchayat election wngo. Chini ADC area o ponchayat election wngya. Chini oro hwnkha khe BC election wngo. Chini rokno hwnkha khe BC o thepe rikha para para o, BC level o hwnkhe tamo nwng bai nwng walai lai di, toklai lai di. Sikang BC dokhol hwnlai jaga jaga o chwng bai chwng nahalai malaiya, toklaijak, bulaijak. Ar baksa baksa jaga o tabuk wanjwi bosongni borok rok Tipra Motha hwnwi happainai rok. Tabuk borok se nono ano twi amra Tipra Motha hwnlai hablai thanglai BC dokhol khlai laijak. Bah, tam sanai? Tabuk a kokno khe tamo sanai? Sabono dophani dalal hwnai? Sabono wansani dalal hwnai? Ang BJP khe khe ang khe wansa dalal wng thango hai da. BJP kuno jagao swijak kwrwi bwle BJP wansani dol hwnwi. BJP wngkha Bharatiyo Janatani Party. Bharatni jonota rokni party se abo. O Bharatni Janatani Party ni bagwino tabuk ADC, acha, tangwi chini borok rok obokhai question khaimaya. Je jagao thanai bisi o 2021 o 17 jona MDC manmani bai se jotono CM, Deputy CM, EM swnamwi sorkar gothon khai khibika. Tini bai koi mas wngkha? 17 jon ya tabuk 84 jon. 84 jon je jagao MDC wngkha, tabukbo CM tei EM khoroksa riwi, kwchar riwi tonwi rikha. Tamni bagwi? Abono kisa cherdi. Tamo karonni bagwi tini kwchaui tong? Tini tamni bagwi aswk jonano chwng MDC swnamwi rohorwibo chini area o, chini o elaka rogo tabukbo development wngya? Ang koyek din swkang rok nugo baksa baksa rok tabuk kok khai tongo. Question khaimani jaga siya. Ang nukha koyekta jaga rogo. Iko nahadi omuk junior basic school, ei junior basic school unnoyon hocche na, শিক্ষক আসছে না, রাজ্য সরকার নজর দিতে হবে। আরে কেন রাজ্য সরকারকে তুমি দৃষ্টি আকর্ষণ করবে? Junior basic ebong senior basic school wngkha khe sompurno ADC ni under o, ADC ni education department ni under o. Khe nwng to a jaga o education ni EM no si ma swngtai. Suppose ang bektigoto akromon khainani thangmani ya, 2021 ni jorao wngkha khe education ni EM tongmani, chini borok gwnang ata Robindra Debbarma, tabuk bortomano tongo swkangni kwcham CEO tongwi phainai chini borok gwnang CK Jamatia, nwng bono se question ma khlainai. Ani ADC area o junior basic school mane o sompurno ADC area o wngkha ADC hapangni bwkhaktwi education department abono naikolo. Chwng abo se saimannai, nangnai. Baksa baksa media rokno ang nugo, rajyo sorkar khai riya, ahai wngya, ire wngya, o rajyo sorkar bo ma nainai, kintu rajyo sorkar bahai khe nainai, ADC ni yago rijak jehetu abo ADC ni ayang twi no ma rinai. Rocky Debbarma nini le tam problem ba, ani kuno problem kwrwi, nini bo kuno problem kwrwi, tongthok di, chalai di, nwnglai di, wngkha nini neta rok tongthok chathok wngwi tongphuru nwng dukho ta khlai di. Bas amswkno kok, jotono no belai belai hambai. Bwskangni sal rogo teibo kok salaiyano, tabukni jora twi, tinini jora twi jotono hor kaham. Ar ani kogo kebo jodi no bwkhao belai kheno agat manwi tongo, hwnkha khe norokni thani ang nakar sano, ang kebono bektigoto agat khlainani bagwi thangmani ya. Tini ang jeta practical kokno, ani uansukmungno norok bai share khlaimani si, norokno kebono order rima bo ya, norok ani kok ma khnanai hin samani bo ya, ani je uansukmung, ani je observation, ang je observe khlaimani, je bujimani abono norok bai share khlaimani simi si sudu. Ar a jagao norok je chajaknai ba chajaknai, je chajakya ba chajakya wngnai, Rocky, chini takhuk Rocky, nini le tam problem ba hwnmani, ani kuno problem kwrwi, nini bo kuno problem todo tong kwrwi saimaya, dophani problem wngwi tongo, abo khai jotono srai srai siwino tongo, nugwino tongo. Tiprasa thansa simi tongphuru chini o jagao aswk problem tongmani ya. Tabuk kubuni dopha phaiwi chini dophani sakao ang eyo kok kaisa ma sasinai kha, paithago kok sawino mwthak chino. Tini TCF ni neta hwnwi chongjak kha. Baksa TCF ni General Secretary, TCF ni President wngkha. Kuno somoi nangkha khe ang proof kariwi rinai do. Obo bwswk jorani chaya jagao sogwi tongwi kha nainai. Tipra Mothani neta hwnwi TCF ni neta wngwi thangkha hwnwi tabuk Tiprasa bario hapnani borok sujuk mankha. Tiprasa bario thangnani sujuk mankha, Tiprasa bai wansa tabuk mililaijak. Same Gonomukti Porishod CPM wngmani hai mililaijak tabuk tamo wngkha. A TCF ni neta chini kwbangma Tiprajwkno, kwbangma Tiprajwkrokno hamya hamya prostab riwi tonkha. Ani oro kaisa amhai report sopaijak tongo. Ang nangphuru o area nino, o gana guni nino, o district nino TCF ni kaisa tabor neta chini Tiprajwk no hamya prostab rimani, "তোমারে খুব ভালো লাগে, তুমিও তিপ্রা মথা, আমিও তিপ্রা মথা, আমরা তো মহারাজের লোক। তোমার জামাইরে কইও না, তোমারে খুব ভালো পাই, চলো আমার লগে আগরতলা নিয়া যাইমু, তোমারে রাজার ঘরে নিয়া যাইমু, বেড়াইয়া আনমু। Amo hai prostab riwi tongkha, nahagadi. Buini bwsa se tabuk hwnkhe ani bwsa bwtwi no, ani borokni hik sano borok se hamya prostab riwi tongsu. Bo jaga sogwi khe. Obo kaham de hamya? Obo kaham de hamya no? Jak, jotono no belai hambai. Obo khub chajakliya wngkha ang. Ang o borokno nai tongo do, ang nai tongo. TCF ni neta, chini Tiprasa neta rok bai mang tabuk ekdom bo tabor tabor nini MDC ni gana o hwnkhe buini mwkhang swkang nukjaknani nangnai. Nini Tiprasa neta rokni bwskango tabuk bo jotoni swkango tongnani nangnai. Ar tabuk tamo hwnkhe Tiprasani bagwi bo khub dorodi. Tiprasani bagwi khub dorodi. তোমার বন্ধন লোন যদি থাকে আমারে কও, আমি দিমু। Naigadi, bo jaga sogwi khe. Nini kunu loan tun tongkhe ano sadi, nini bwsaino sana nangya. আমারে কও, আমি দিয়া দিমু। কিন্তু তোমারে খুব ভালো লাগে। আমার বউ ভালো না, তোমার লগে হইলে আমি খুব ভালো থাকমু। O prostabo sogwi kha. O sujug sabo rikha, ang da ri. Ang da ri, na Tiprasa thansa srai srai tongnai rok da sujug ri. Tini ani oro simiya sara Tripura rajyo norok naitugwi naidi, abo hai prostab kwbangma jaga wngwi tongkha. Sujug mankha borok tabuk, nini ani bwsa bwtwino, nini ani hiksano nojor hamya rinani sujug mankha borok tabuk. A sujug sabo khlai rikha, u ano musuk, swi, wak, tok hinnai rok. Borok sujug khlai rikha. Rajniti khlai di, bodol khlai di. Rajniti o har jit tongnai no. Ar ang sejaiya, Tipra Mothano sejawi samani kok ya. Tipra Motha ang nijini yak bai bo songchawi phaimani. Tipra Mothano ang hamya hinwi saya. Bubagrano bo ang hamya hinwi saya ko. Tamo hwnkhe a jagani system belai kheno chaya wngkha, wngwi tongo, tabuk thinang tebo kirima singcha jaga sogwi tongo. Tabuk o jaga o TCF ni president rok, TCF ni neta rok, nini Tiprasa neta no tabuk nangjakya borok. Musuk gari kasumani nini bazar ni collection tisamani thangla chan Tiprasa neta, Tipra Motha ni ang kwcham neta hinwi. Ei tumi te kita kortaso itar hisab deo hinwi sapaila sa, sawila sa thani himmat tongkhai. Bono tam sana ami TCF er president, tumi amar hisab lo inna keda. Maharaj long live ni nini sisi bo chirigwi tongo tabuk. Bwkhao kintu kwrwi. Bobo saimano, ang wansa, je jagao Tiprasa thansa hwnwi chirigwi tongo, ani wansa a jagao ang jeswk phano sawi di. Ano borok. Abo ani jaga ya. Tamo khai joto din tongnai, joto din thakmu, luitta puitta khamu, herar matha tei utmu, Tiprasa rok kisa bukka, borokno kaham kaham kok saka khe phemlogwi mano, hwnkhe agi maximum no tabuk wansa rok Tipra Motha o phaimani maximum no CPIM ni borok rok. CPIM o tongwi lutiwi putiwi naikha, tabuk CPIM o tongwi maliya. Nogo habwi se, nogo habwi se nokni manwi se chakhurup sinai hinwi tabuk o jaga o phai habwi chaphai tongo, nwng ang sujug riwi tongo. Tiprasa bai Tiprasa khe kubuni party khai hwnwi swi musuk hwnwi kullai tongkha, kubuni bosong no hwnkha khe, wansa no hwnkha khe, ani Tipra Motha o phaikha hwnwi bokhorogo rujuwi ani bihik hamya prostab rijakmano ponto ang mana khaina rwngliya wngwi ma tongkha. Obo jaga o sogwi kha tabuk. Jotono belai hambai horkha.